Ƀuôn jăk ti dlông adiê mngač lui dĭmĭ. Kyuadah drei ƀuh leh anôk klei mngač. Ƀiădah Ama dôk guôn tinăn nanao. Jai ñu mkra kơ drei anôk siam êdimi. Hlăm anôk anăn siam êdimi. Ti hang anăn ăt snăk drei tuôm bĕ. Hlăm anôk anăn siam êdimi. Ti hang jăk anôk drei čiăng bi tuôm bĕ. Ti hang anăn drei bi mmuñ hdrăm bĕ. Klei mmuñ jăk phung bi đru mâo klei mngač. Ti anôk anăn amâo mâo hnĭng msĕ ƀun mĭn. Ai tiê mơak phung mmuñ klei hdĭp hlŏng lar. Hlăm anôk anăn siam êdimi. Ti hang anăn ăt snăk drei tuôm bĕ. Hlăm anôk anăn siam êdimi. Ti hang jăk anôk drei čiăng bi tuôm bĕ. Mmuñ bĕ drei bi mni kơ Aê Diê, kyua ñu brei kơ drei klei khăp prŏng. Leh anăn Yêsu anak ñu djiê kyua drei. Snăn yơh drei jing phung tlaih sĭt nik. Hlăm anôk anăn siam êdimi. Ti hang anăn ăt snăk drei tuôm bĕ. Dôk 3 minit. Next of 3 minutes, we will be close casket and start the worship service. Kâo klei pap kơ găp djuê tơdah. Kâo lŏ kkuh kơ jih jang phung sang Aê Diê. Dĭng buăl Aê Diê, hlăm djăp anôk, Greensboro, Raleigh, Charlotte. Snăn aguah anei, hrăm mbĭt jih jang drei hlăm klei ênguôt hnĭng mbĭt, ti krah găp djuê, mâo klei truh găn Aê Diê mă wĭt leh. Yang Snei, yang Masta, di wĭt nao leh, di nao leh, di nao Khua Yang. Jih jang drei mâo ƀŭk mta aguah anei hŏng klei ênguôt hnĭng, ƀŭk yăm. Anei drei ƀuh, drei ƀŭk mta, drei hŭm, drei hŭm sa anei, drei hŭm sa. Anei kơ jih jang drei hriê mbĭt hlăm klei bi mguôp, hlăm klei ênguôt hnĭng, hlăm klei krah găp djuê, mbĭt hŏng sang Aê Diê. Aguah anei, kâo lač jăk kơ diih, bi lui mmông, diih mă bruă luă, bi mguôp hŏng kâo sang, aguah anei, kâo lač jăk Aê Diê, drei hrăm mbĭt, ti tluôn anei, kâo khua sang yang, sang čĕ kriê, gai jih jang čăk, kâo lač jăk Aê Diê, lač jăk jih jang. Lač jăk Aê Diê, lač jăk jih jang phung sang Aê Diê, leh anăn jih jang phung khua pô mtô, leh anăn jih jang găp djuê ti truh mơak klei ênguôt hnĭng, snăn drei hrăm mbĭt, snăn khua pô mtô ñu dôk tŭ drông leh jih jang, snăn aguah anei drei hŏng klei mpŭ, lŏ jăk jih jang drei sa ai hrăm mbĭt, drei kgŭ dơ̆ng leh anăn drei răk hlăm klei Aê Diê blŭ, hlăm hdruôm hră Yôhan, kdrêč 11, hlăm 25, 26. Snăn drei sa ai hrăm mbĭt drei răk. Yêsu lač kơ gơ̆: Kâo jing klei djă hlăm hdĭp, leh anăn klei hdĭp. Hlei pô đăo kơ kâo srăng hdĭp, wăt tơdah ñu djiê dưn mơh. Leh anăn hlei pô hdĭp leh anăn đăo kơ kâo, amâo srăng tŭ djiê ôh. Ih đăo mơ̆ klei anăn? Aê Diê, drei pŏk hŏng klei mmuñ. Mrô 168. 168. Tơña hŏ. Ti djŏ leh ƀar hă anăn. Adiê Ama, hlăm anăn Anak Yêsu Krist hmei bi mni lač jăk Ih Aê Diê. Ih dôk mbĭt hŏng hmei mâo sa mlam kơ Ih, kơ drei jing drei knang. Aguah anei Ih pô bi atăt ba jih jang phung ayŏng adei hmei, taih taih bui, msĕ si phung ralei ñu kbưi snăk, leh anăn ñu lui bruă knuă, leh anăn ñu truh tinei, tŭ ayăm mbĭt, ênguôt mbĭt kơ bruă sang, kơ ñu duah tinei, kơ Ih pô mbĭt leh, pô mbĭt. Leh anăn Ih đru phung ayŏng adei kbưi. Leh anăn digơ̆ dưi truh tinei, msĕ mơh, ăt lui bruă knuă, ăt tŭ ayăm mbĭt kơ krah bruă sang, kơ ñu duah tinei msĕ mơh. Leh anăn wăt kơ gŏ sang, ayŏng amai, ayŏng amai. Snăn diñu bŏ klei ênguôt, leh anăn tinei Ih dlăng gơ̆ msĕ mơh. Leh anăn wăt kơ phung ayŏng adei hmei Srot Aê Diê. Kâo ƀuh diñu hlăm kđeh êrah bruă mă. Snăn diñu lui bruă knuă, ăt ênguôt mbĭt hŏng gŏ sang diñu. Snăn tinei hmei bŏ hŏng klei bi mni lač jăk Ih lu ơ Aê Diê. Snăn tinei hmei nao hdră kơ klei kkuh mpŭ. Snăn hmei nao êlâo hĭn. Kâo mơ̆ng Ih pô đru pô gai hdră. Dơ̆ng mơ̆ng ôk dơ̆ng tŭ ruĕ mơ̆ng klei jing knang. Leh srăng đru kơ pô bi kƀĭn. Leh anăn bi đru kơ pô gai hdră hlăm computer. Leh anăn Ih srăng đru kơ ih pô mnuih. Leh anăn Ih srăng đru kơ dĭng buăl Ih srăng kah mbha kơ klei boh blŭ, klei bi juh kơ krah găp djuê. Leh anăn Ih srăng đru kơ jih jang phung hmei dôk hlăm adŭ anei. Đăm mâo klei găn truh ôh, ƀiădah kâo Yang Mngăt Jăk Ih kiă kriê, mâo klei jăk jĭn, klei êđăp ênang, ơ Aê Diê. Snăn hmei mâo klei ênguôt prŏng, ƀiădah Ih pô hiu mă găp hmei dôk mbĭt, leh anăn hlăk mbĭt, ƀiădah bhiâo riâo rit, hmei bi ktlah, ñu bi ktlah hmei. Snăn hmei amâo thâo bĭt anôk nao ôh tơdah hmei mĭn hlăm kđeh. Ƀiădah tơdah hmei mâo klei đăo, hmei mâo anăn Ih hlăm hmei, snăn hmei mâo klei čang hmăng srăng tuôm ñu hlăm ƀuôn ala mtao. Snăn ñu Ih pô kiă kriê leh hlăm kơ ngăn Ih, amâo mâo pô hlei tlăk mă mơ̆ng kơ ngăn Ih, ƀiădah Ih pô leh mâo klei dưi, leh mâo klei guh kơang hlăm arăng. Lač jăk Ih Aê Diê mông anei, jih jang ya hdră klei kkuh mpŭ kơ jao hŏng kơ ngăn. Snăn kâo iêu wah lač hlăm anăn Anak Yêsu Krist. Amen. Lŏ jih jang phung sang Aê Diê lu. Snăn, drei lač jăk bi mni kơ Aê Diê. Snăn, êlâo hĭn kơ jih jang, snăn drei hmư̆ kơ klei Aê Diê blŭ. Snăn drei čiăng hmư̆ kơ klei yăl dliê mơ̆ng găp djuê, mơ̆ng sang Aê Diê, mơ̆ng phung anak čô, snăn ti tluôn anei, snăn kâo kơ, snăn si Ama Tony, snăn yăl dliê. Dôk tơ dih dih boh arăng êdei anăn mâo anôk hŏng. Lu kkuh kơ jih jang, lač jăk kơ jih jang phung dĭng buăl Aê Diê, sang Aê Diê, ti anei mơ̆ng Raleigh, Greensboro, Charlotte, ti truh mbĭt hŏng gŏ sang hmei kơ anei. Lač jăk hmei amâo mâo dưi lŏ ngă jăk ôh. Knŏng Aê Diê srăng tŭ klei hơêč hmưi klei jăk jĭn kơ grăp čô drei. Kâo pô Y-Wen Hđăk Ama Tony. Snăn čiăng bi êlah kơ krah gŏ sang hmei yăl dliê kơ klei hdĭp yang ayŏng kâo anei. Snăn, anăn mơ̆ng amĭ Kiêng jing Y-Yuê Hđăk. Leh ñu mâo anak arăng iêu Ama Sta. Y-Yuê Hđăk kkiêng hruê 15 mlan 6 thŭn 1964 ti ƀuôn Čuôr Knia. Êa Hneh. Ară anei arăng iêu xã Êa Bar, huyện Buôn Đôn. Dak Lak, Việt Nam. Amĭ Kkiêng, kơ ñu mâo êma čô anak, pă čô êkei, sa čô mniê. Ñu jing anak tal êma. Ñu mŭt sang hră hlăm thŭn 1978. Ñu kbiă thŭn 1946. Ñu kbiă sang hră mil mơ̆ng adŭ 8. Ñu bi dôk ung mô̆ hlăm thŭn 1986 mơh. Diñu mâo tlâo čô anak, dua čô êkei, sa čô mniê. Leh anăn tlâo čô čô. Ñu đuĕ hriê ti čar Mi anei hlăm mlan 4 thŭn 2001, dôk hdĭp ti Charlotte, North Carolina. Truh kơ thŭn 2017, ñu mâo hĕ klei bi jhat hdơ̆ng ung mô̆ ñu. Leh anăn diñu dua hlŏng bi klah hĕ mdê mdê. Ñu dôk hjăn năng ai ñu leh ñu bi klah êbeh kơ 2 thŭn. Leh anăn ñu lŏ wĭt ti Việt Nam, lŏ mă mô̆ ñu arăng hin. Hŏng anak ñu ară anei. Snăn yơh, hlăm klei hdĭp ñu dơ̆ng mơ̆ng hđeh, hlŏng truh kơ ñu dôk mô̆ êjai dôk ti Việt Nam dih. Ñu jing sa čô mâo đŏk êun. Si pia êun leh. Ñu amâo mâo suăi anăn ôh. Kơ mô̆ ñu dơ̆ng mơ̆ng ñu dôk ñu iêu adei. Ñu amâo tuôm iêu anăn. Lu blư̆ ñu iêu adei. Tăp năng kơ ñu iêu amĭ ta. Ñu ăl kơ mô̆ ñu Hêrôđit, mlŏ ƀiă. Ñu thâo klei pap yơh. Mñai leh hŏ, yŏng ăl kơ ñu. Snăn yơh mô̆ ñu kbĭt yơh. Lu blư̆ kâo pô tuôm nao lu mă bruă mbĭt hŏng ñu. Hlăm pưk hma. Kâo pô tuôm chứng kiến ñu ƀuh kơ klei tăp năng ñu ăl kơ mô̆ ñu. Sui ôh. Leh anăn ñu thâo klei pap yơh. Mñai leh hŏ. Adei nanao. Leh anăn kơ amai ăt amai nanao. Hlei pô ñu găl adei, iêu adei. Hlei pô ñu găl neh, ñu iêu neh yơh. Snăn ñu jing sa čô mâo ai tiê. Leh anăn ñu thâo rông anak čô ñu bŏ klei hơiêng. Ñu mơao, ñu mhŭp. Ya dŏ anak ñu čiăng. Ñu mâo prăk ñu blei yơh. Ñu khăp bi hriăm anak ñu music. Ñu Ñu čiăng kơ anak ñu thâo gư̆ đĭng hlăm sang Aê Diê, anăn yơh klei ñu wish. Ñu blei kơ anak ñu ya dŏ ñu dưi. Êjai digơ̆ dôk mbĭt hŏng ñu điêt. Kâo ƀuh ñu khăp kơ mô̆ anak ñu ktang dih. Ñu thâo đru adei đeh, găp djuê. Tơdah ƀăng kơ ñu ya dŏ kƀah. Ñu amâo thâo klih ôh. Snăn ñu truh kơ čar Mi anei ñu hdĭp mă bruă knuă hŏng phung ƀuôn sang, hŏng găp djuê, hŏng ƀĭng găp sĭt suôr. Ñu jing sa čô mnuih thâo hlăp lêñ, thâo mđiăl ƀĭng găp boh hŏng klei mơak. Mâo lu mnuih čiăng tlao kơ klei ñu hlăp lêñ. Tơdah dŏ ñu ka thâo ôh, ñu juăt lač, kâo ka tuč ƀai ôh dŏ. Kâo ka tuč ƀai ôh dê. Kâo ka tuč ƀai ôh mơh. Anăn jing dŏ ñu ka thâo. Tơdah ñu djă êdeh leh. Ƀăng djă êdeh ñu khua leh, ñu lač ƀăng djă êdeh. Tơdah mô̆ ñu amâodah hlei pô ti kăn, ƀăng djă êdeh mda, ñu. Snăn yơh. Ƀăng djă êdeh mda, ƀăng djă êdeh mrâo. Kơ ñu lĕ djă, ƀăng djă êdeh sĭt leh. Snăn. Juăt snăk blŭ, snăn hlăp lêñ. Tơdah ñu ƀuh đa găl amuôn găl adei mâo klei mkŏ mjing hlăm ƀuôn anei. Mrâo anei msĕ mơh ñu bi mni kơ amuôn adei. Ui, ñu lač, ui, amuôn. Kâo ƀuh ti ƀuôn anei jing kăn yơh, ñu lač. Kâo iêu blŭ hrăm hŏng ñu yơh, anei, ñu ka lŏ mâo blŭ hrăm. Tơdah ñu ƀuh ƀĭng găp juăt, ñu bi mđiăl, tơdah ngă. Kâo dih. Tơdah ngă income, đa lu đei dih, ƀơ dih hŏng ama than ñu khăng juăt dih. Hŏng ama hlơm mơh, khăng mđiăl, hlăp lêñ. Anei kơ ama than. Rio, đang bi ră truh mlan, truh ngă khai thuế. Jik jik, trŏ jik tăm jik. Anei khăng mđiăl, hlăp lêñ. Snăn yơh klei ñu juăt yua hlăm boh blŭ. Lu mnuih čiăng tlao leh. Mơak snăk. Kơ klei truh kơ ñu. Mâo sa mlam ñu wĭt mă bruă. Jing mlam hruê pă aguah. Snăn tơdah ñu wĭt truh ti sang, ñu mnei huă ƀơ̆ng, leh huă ƀơ̆ng ñu nao pĭt. Ñu pioh mmông wah lač, ñu tih jơri, ñu hlŏng mâo hĕ klei hngah, amâo thâo lŏ bi êwa. Leh anăn mô̆ ñu hmư̆ ñu, ñu nai ñu bi êwa ktang snăk. Leh anăn mô̆ ñu ñah, ñu yuh, ñu dlăng amâo lŏ ƀuh pưk ôh. Pŏk kơ pui, yuh ñu kăn ñu lŏ, anăn leh mơh. Anăn hŏng ñu mơ̆ng adei. Ñu em lăn hŏng mă ñu ti sang. Leh ba ti sang êa drao, North Norway Health. Ti Huntersville, North Carolina. Snăn ñu dôk dơ̆ng mơ̆ng hruê pă. Aguah hruê pă, snăn amai iêu kâo mă. Kâo dlăng 4 mông krah. Khoảng 4 mông krah anei. 5 mông. Kâo lĕ mñê reng, mñê. Kâo mĭn phung Việt Nam djiê. Lŏ reng tal dua lĕ mñê. Mai. Bah mai, mai iêu. Mĭ Tri lač, mai lŏ iêu phone kâo lah. Ih lăng thâo mâo klei ñu iêu lah. Tŭ băk lăng, ñu mâo klei. Lah ñu hưn. Snăn kâo hriê. Năm êdei kâo hriê. Truh ti sang êa drao kâo mŭt pla. Anei êa drao suôt hmei knŏng dua čô dưi dôk. Yuăn ih dôk tlâo. Mơ̆ng măn snăn leh kâo đuĕ. Hmei ăt kơ ih dôk. Leh kâo êmuh. Anei êa drao, pô mdrao. Ñu hưn mơh. Lŏ pô tal dua anei êa drao, ñu hưn mơh. Ƀơ̆ng nurse anăn lač jing kâo, kâo đei mơh ñu. Anăn lač jing kâo ƀuôn yơh. Leh tinei ƀuh, sa čô anei êa drao mâo klei dưi kluôm. Ñu srăng meeting hŏng diih 10 mông. Snăn kâo tŭ ƀuôn truh kơ, ƀiădah ñu truh ưm hĭn. Kăn kâo êmuh yơh. Si ngă klei ruă ñu, cause ñu amâo lŏ mdih ôh snei. Nguyên nhân. Snăn ñu hưn yơh. Ñu mblang yơh jing. Ƀiădah ñu lač, ñu amâo mâo problem hlăm kŏ dlô ñu êlâo kơ anăn. Ƀiădah êdei kơ êa boh ñu stop, leh anăn êwa ñu amâo lŏ hur ôh, mông anăn tăm yơh. Klei êrah kŭ ñu mŭt ƀă dlô ñu, mông ñu amâo thâo bi êwa yơh. Ñu bra hiu ñu lŏ mâo klei ruă hlăm dlô. Anăn truh kơ thăn mơh. Anăn ñu mblang. Kâo êmuh ñu si ngă tăp năng ñu dưi lŏ hdĭp mơh. Dŭm brei kơ kâo mrô tăp năng. Ñu lač adôk mơh. 10% dih. Dưi gŭ, ƀiădah 90. Hmei amâo lŏ dưi gŭ ôh. Tơdah ñu mdih, ñu amâo thâo kral ih ôh, ñu kăn thâo blŭ ih lei, tơdah ñu hdĭp, tơdah mâo mnuih rông ñu lui. Klei ih gĭr ngă jih năng yơh. Snăn. Leh anăn ñu lač, hruê kjuh, hmei bi hlơr. Leh anăn brei ñu mdih. Tơdah truh hruê kjuh ñu amâo mâo mdih ôh, hruê sa, ñu mdih, hmei lŏ hŏk kơ diih. Anăn kâo kkuh. Hmei dua, anak êkei, pô hmei dôk hia, jing hmei thâo săng, jih jang klei anăn. Leh anăn, mâo jŭ lŏ hia tui hmei mơh. Snăn truh kơ hruê sa, ngày 31 tháng 10. Snăn yơh, kâo lŏ iêu mơh, si ngă ñu mdih leh ka, tơdah ñu ƀuăn hruê sa, tơdah amâo mâo mdih ôh, hlăm sa păn mông aguah ñu lač ñu iêu gia đình lŏ họp dơ̆ng. Leh anăn si ñu sâo mkra, mơ̆ng đai lač ƀuh mơ̆ng lŏ mdih. Truh kơ 4 mông tlam, ñu tlŏ ai, ñu tuč êwa, ñu sang êa drao anăn. Anăn ñu hlăm Khua Yang. Leh hmei leh ñu, mĭn ñu hmei săp yơh. Yang mang ñu hlăm Khua Yang. Hmei tuôm ñu. Kâo thâo kơ klei ñu hdĭp. Snăn êjai dơ̆ng grăp hruê ñu kriăng hlăm klei wah lač. Êmuh ñu leh dê. Ñu sĭt suôr hlăm klei wah lač. Leh anăn ñu kriăng nao sang Aê Diê. Knŏng tơdah ñu mâo suaih dih, ñu dôk kơ sang. Snăn yơh. Kâo klei ñu đăo anăn, thâo sĭt. Mbĭt hŏng Khua Yang hlăm ƀuôn ala mtao. Lač jăk kơ jih jang anăn yơh klei, yăl dliê hlăm klei hdĭp ñu. Klei hdĭp tluôn. Kâo čiăng êmuh kơ jih jang drei. Găp djuê phung ƀuôn sang, đa ayŏng, đa adei, đa găp. Hdĭp mbĭt hŏng ñu aguah tlam mlam hruê. Mdih êlâo. Tơdah diñu tuôm mâo klei hŏng găp, hŏng ayŏng hŏng adei, klei mneh msao, klei ruă ai tiê hŏng ayŏng adei. Mông anei kâo akâo kơ ih wơr bĭt brei hŏ. Leh anăn pap mñai kơ ñu, leh anăn dưi hưn yăl dliê hŏng klei thâo hŏ. Leh anăn tơdah ñu tuôm duah čan lĭng mơ̆ng phung riêng gah, mơ̆ng găp djuê, ayŏng adei đa ngăn đa pŏk, đa dŏ anei dŏ dih, tuôm mañ dŏ dô, amâo tuôm ba wĭt kơ pưk sang ôh. Amâodah tuôm čan prăk kơ anei dih, brei hmei thâo hruê anei hŏ. Anăn yơh klei mtă găp djuê. Diih amâo huĭ ôh, diih brei hmei thâo. Tơdah dưi hmei ba wĭt brei, tơdah amâo dưi khă hmei thâo. Snăn yơh klei mtă kơ jih. Snăn amâo lŏ mâo lăn mkăn ôh, knŏng lač jăk kơ Aê Diê, lač jăk kơ jih jang, Aê Diê srăng ba wĭt klei êđăp ênang, klei hơêč hmưi kơ grăp čô phung drei bi mbha mông hruê yuôm bhăn diih mbĭt hŏng gŏ sang hmei hruê anei. Lač jăk kơ Gŭm guôp hŏng hmei kơ anei. Ti anei kâo mâo ƀiă đuč klei blŭ. Jing kâo kăn truh blŭ mơh. Jing ñu sa čô ama jăk. Ñu mtrŭt kâo hriăm ƀai pĕ piano. Ăt kâo gĭr mơh ƀiădah lŏ tuč kâo kăn dưi bi leh leh mơh ƀai dŏ ama kâo čiăng. Jing djăp dŏ kâo čiăng, jing ama kâo blei hơ̆i kơ kâo. Jing ñu sa čô ama jăk yơh, kâo kăn thâo lŏ wĭt lač mơh, ñu kăn tuôm ăl kơ hmei mơh, kăn tuôm hiao đŏk lu kơ hmei mơh. Knŏng kâo thâo blŭ mdơ̆ng anăn, lač jăk kơ jih jang ayŏng adei, amiêt awa khua mduôn. Anăn, leh ruĕ, anăn, ƀĭn kơ anei jing jih jang amiêt awa khua mduôn, drei nao ƀơ̆ng huă anôk sang ama kơ dih, anôk 3536 Stony Garden Drive, drei jih jang amiêt awa khua mduôn drei nao ƀơ̆ng huă kơ anăn. Kâo thâo lŏ blŭ lu. Hello. Lač jăk kơ amiêt awa ayŏng adei, friend and family. Pap mñai amiêt awa ayŏng adei, kâo amâo thâo blŭ klei Êđê lu ôh. Kâo blŭ klei Mi. My childhood with my dad, I have couple thing, couple favorite childhood that I have with my dad. But my best childhood with him was the church day. I can never run away from riding with him. He always wake up early in the morning to wake everybody up, especially Ngor, my brother. He always on the earplug 'cause he don't wanna hear. He always make sure I have to have a ponytail before we go to church. If I don't, he will get mad. And he will make sure that I don't ride by myself. Every Sunday, we always, always after church go to Burger King. It's not a fancy restaurant, but that was the best memory I ever had with him. He teach me a lot of things in life I never thought. To lose my dad at 58 year old, but I know he in a better place. I know God take him for a reason. He will be missed. Thank you all for coming. truh sa klei ênguôt mơh. Kâo ƀuh ñu tal dua kơ klei truh ñu hlŏng Aê Diê anôk ñu wĭt klei hdĭp ñu. Phŭn ti ñu mrâo bi dôk, ñu mâo klei êngoh, ñu kjham, ñu ktang mơh. Ñu tơl ñu amâo thâo êbat ôh. Ƀuh tal dua ñu mâo anei ñu hlŏng đuĕ nao yơh. Kâo sa klei ênguôt mơh, leh anăn klei kăn truh kơ diñu, ăt kâo klei ênguôt mơh. Klei truh ñu tal êlâo ñu êngoh, ñu amâo thâo êbat ôh, mâo sa thŭn mơh. Klei kâo mĭn sa anăn, msĕ si hđeh hĭ jing, tơ ñu êbat, djuê mtih anăn ñu lŏ hriăm êbat, sui mơh. Snăn ƀiădah si truh mơ̆ng anak ñu prŏng, ti mâo klei truh msĕ snăn kâo sa klei ênguôt. Leh anăn truh kơ ñu dơ̆ng, thâo ñu dơ̆ng kơ kbưi leh djiê kơ hma hlăn kâo ƀuh ñu mdê ñu blŭ hŏng kâo. Kâo amâo ƀuh ñu ƀiădah ñu iêu kâo hai bi prŏng ñu hai ñu lač. Kâo bi kjăp bi kngăr msĕ kâo bi kjăp anak kâo ƀuh anak kâo phŭn ñu dơ̆ng mâo klei truh kơ ñu arăng ngă anăn. Snăn mơh kâo bi kjăp kơ ñu iêu kâo. Snăn kâo ƀuh mâo klei truh kơ ñu, anei hĭn kâo ênguôt mơh, kâo kăn thâo blŭ lu mơh. Kâo lač jăk kơ adei Tony, ama Tony. Ti drei anak ñu ti blŭ tinei, snăn kâo lač jăk kơ êlu, lač jăk kơ jih jang găp djuê msĕ mơh. Kâo kăn lŏ thâo blŭ lu mơh, tŭm anăn mơh. Lač jăk Aê Diê, lač jăk kơ diih phung anak, diih hdơr kơ klei ama diih kiă kriê, leh anăn jih jang bruă, snăn klei jăk ama ñu brei. Snăn lač jăk Aê Diê, snăn, êlâo kơ msĕ si khua mơ̆ng anôk công ty ñu mă bruă anăn yăl dliê, snăn kâo yăl dliê ƀiă, klah čŭn, msĕ si kơ klei đăo, msĕ si yap mă anăn kơ klei ñu dôk hlăm sang Aê Diê. Snăn, mơ̆ng phŭn ñu truh ti čar Mi anei thŭn 2001. Snăn msĕ si sang Aê Diê anei mơh, nao drông diñu ti tač ti phiơr. Mă mơ̆ng tač ti phiơr anăn jing msĕ si diñu truh ti sang, leh anăn ayăng anei ñu dôk hŏng gŏ sang ti amai Mi Thiêp. Leh anăn ti ayŏng Mah Lai dôk hŏng gŏ sang ti khua pô mtô, leh anăn adei Kư ñu dôk hŏng gŏ sang ayŏng Mah Luih. Anăn jing msĕ si kơ klei diñu truh ti čar Mi anei, snăn dơ̆ng mơ̆ng phŭn ñu truh, hlŏng truh kơ hruê anei, snăn ñu amâo mâo kbưi mơ̆ng sang Aê Diê ôh. Snăn jih jang msĕ si klei ñu dôk dơ̆ng ƀơ̆ng huă hlăm bruă sang Aê Diê, snăn jăk snăk, snăn leh anăn lĕ ñu lĕ msĕ si ñu khăp mmuñ. Leh anăn ƀiădah anăn lĕ ñu amâo mâo mmuñ ôh hŏng pô lu, ñu dưi ñu khăp mmuñ hjăn. Snăn lĕ ñu mmuñ hjăn lĕ ñu dưi anăn ñu khăng blŭ msĕ si klei ama Tony lač anăn. Dah djŏ, amâo djŏ anăn bloh ñu lŏ bi tuôm mă, anăn ñu dưi ñu khăng blŭ, snăn wăt tơdah soh amâodah djŏ, snăn ñu dưi ñu mmuñ, snăn ñu lač anăn bloh gơ̆ lŏ bi tuôm mă. Anăn yơh jing klei đăo ayăng anei, msĕ si dơ̆ng mơ̆ng phŭn ñu truh ti čar Mi anei, hlŏng truh kơ hruê anei, msĕ si čiăng pia anăn, hlơr kăn hlơr leh mơh, ăt kăn ăt leh mơh, ñu dưi sa hnơ̆ng klei đăo ñu hlŏng truh kơ hruê anei, hlŏng truh kơ hruê ñu đuĕ nao. Anăn yơh jing msĕ si klei jăk, msĕ si ayăng anei hlăm bruă sang Aê Diê, leh anăn hŏng găp djuê, msĕ si drei hmư̆ leh ama Tony ñu yăl dliê. Snăn hŏng găp djuê đa klei hlăp čhưn, snăn ñu dưi anăn mơak, leh anăn hŏng găp djuê đa klei blŭ tlao, đa anei dih anăn lĕ ayŏng adei ñu mơak mơh hŏng ñu kơ klei msĕ si hlăp lêñ. Anăn yơh jing msĕ si klei đăo, msĕ si klei dôk dơ̆ng ƀơ̆ng huă hŏng sang Aê Diê, leh anăn jih jang hŏng găp djuê, snăn jăk, leh anăn amâo mâo klei anei dih ôh. Ƀiădah tơdah msĕ si mâo hĕ klei têč hnêč ƀiă, msĕ si pô mtô ama Tony ñu lač anăn. Tơdah klei soh blŭ tlao nao hriê hŏng găp djuê ayŏng adei, snăn kâo diih pap brei kơ găp djuê, leh anăn pap brei kơ mô̆ anak ñu, leh anăn pap brei kơ ñu. Knŏng dŭm anăn yơh kâo klah čŭn hlăm bruă sang Aê Diê, klei jăk ñu, msĕ si dơ̆ng mơ̆ng phŭn kčưm truh ti čar Mi anei leh hlŏng truh kơ hruê anei, snăn ñu amâo mâo klei mneh ôh, snăn ñu jăk, anăn kâo lač jăk bi mni kơ Aê Diê. Snăn, ti tluôn anei drei čiăng hmư̆ ƀiă mơ̆ng msĕ si supervisor ñu blŭ, Snăn drei msĕ si sa pwa ñu drei truh kơ anei. Snăn please come here and you share story. First, giving honor to God, who's the head of my life. I came to meet Young Duc probably about 10 years ago. He was working in an area that I was the backup supervisor in, and, you know, we just kind of bond. And then I was transferred to shipping, where he was full-time associate there. And we used to have a whole lot of fun with Young Duc. One of the guys used to call him old man, and he would call him old young boy. And, you know, we just had a lot of fun, you know, in the course of doing the job. When I gave the message to the team on Monday, it was not a dry eye in the department. He touched everybody in that department because he did his job and he did it well. He didn't let nothing stop him. If you got in his way, he would blow that horn. "Move out the way, old boy. Move out the way, old man." And, you know, they kept that up all night. But they was having fun doing their job. And we will miss him. But I would like to say to the family, absent from the body means present with the Lord. So he's in a better place. He's in no more pain, no more sorrow. We loved him, but God loved him best. Thank you. Thank you for sharing. Drei lač jăk Aê Diê snăn ti tluôn anei snăn, kâo akâo kơ pô mtô Kar anei. Snăn drei bi mni lač jăk Aê Diê tal êlâo hĭn, lač jăk kơ jih jang. Snăn drei thâo, ayŏng anei ñu nao, sa klei nao, jing sa klei ênguôt. Ƀiădah jing sa klei memorize jăk, sa si anak ñu lač leh. Sa klei hdơr jăk snăk, snăn drei mâo ama, kâo mâo ama mơh. Jăk snăk anak ñu hưn kơ drei, ama ñu atăt diñu nao ƀơ̆ng Burger King. Sa klei jăk snăk sa čô ama. Snăn hruê anei, hŏng klei jăk ñu, ñu asei ñu nao, leh klei jăk ñu dôk nanao hlăm drei, hlăm phung anak ñu, hlăm jih jang phung drei. Snăn jih jang drei, jih jang drei kgŭ dơ̆ng hŏng phung anak ñu, leh anăn mâo klei mpŭ, drei wah lač, lač jăk kơ jih jang bruă ñu ngă, wăt kơ phung anak ñu, leh anăn wăt kơ jih jang phung sang Aê Diê. Drei bi mni hơêč hmưi kơ Aê Diê, snăn kâo wah lač. Ơ Khua Yang, Aê Diê Ama, Aê Diê Anak, Aê Diê Yang Mngăt Jăk, hmei bi mni hơêč hmưi kơ ih. Hmei thâo klei khăp, klei pap, klei jăk ih pô brei kơ grăp čô hmei. Nĕ anei, Ơ Khua Yang Aê Diê Ama, ih pô iêu wĭt leh sa ayŏng adei hmei khăp, leh anăn jing ama kơ phung anak. Ih pô iêu ñu dôk leh mbĭt hŏng ih. Msĕ si ih iêu leh Abraham dôk hlăm đah da klei khăp hŏng klei pap ih. Hmei thâo jih jang klei ruă, klei găn, klei nik ênguôt, ñu jih leh, Ơ Khua Yang. Nĕ anei ñu nao êlâo kơ hmei, hmei srăng nao êdei kơ ñu. Kơ jih jang bruă jăk ñu ngă, hmei bi mni hơêč hmưi kơ ih, leh anăn hmei lač jăk kơ ñu msĕ mơh. Ñu jing klei bi hmô kơ phung adei, kơ phung amai. Leh anăn ñu jing ama jăk kơ phung anak ñu. Ñu răng kriê, ñu atăt digơ̆, ñu brei kơ digơ̆ mnơ̆ng ƀơ̆ng huă jăk. Ñu atăt digơ̆ kơ klei thâo khuĭ mpŭ kơ ih. Ñu atăt phung anak ñu thâo kral klei djŏ leh anăn klei jăk. Leh anăn ñu atăt kơ phung anak diñu thâo kral klei knhâo leh anăn klei thâo mĭn, wăt hlăm kđeh leh anăn hlăm mngăt. Ih brei phung anak diñu kơ ñu. Leh anăn msĕ mơh, ih brei klei jăk kơ ñu dưi rông ba anak ñu. Bi mni hơêč hmưi kơ ih, Ơ Khua Yang. Ơ Yêhôwa, anăn msĕ mơh hlăm aguah anei. Kđeh asăr gơ̆ tinei, ơ Khua Yang, ƀiădah mngăt êwa dôk mbĭt hŏng ih leh. Snăn mâo lu klei ênguôt. Đa đa klei čŏk hia. Klei hdơr kơ ñu. Bruă ñu ngă mbĭt hŏng grăp čô hmei. Klei tlao, klei blŭ, klei bi đru. Leh anăn klei bi čung ba, hmei bi mni hơêč hmưi kơ ih, ih pô brei klei jăk jĭn, ñu dưi ngă kơ jih jang phung ayŏng adei, leh anăn wăt kơ phung anak ñu. Sa klei siam hlăm klei hdĭp ñu. Hmei dưi hdơr nanao, ơ Khua Yang. Hmei bi mni hơêč hmưi kơ ih. Snăn brei klei jăk ñu dôk nanao hŏng grăp čô phung hmei. Leh anăn brei hmei tui hlue ya jing klei jăk ñu ngă leh. Msĕ si khua ñu supervise yăl dliê leh klei jăk ñu, ñu mă bruă, ơ Khua Yang. Ñu jing sa čô mnuih kriăng. Leh anăn thâo khăp ba lu klei jăk jĭn kơ phung ayŏng adei. Bi mni hơêč hmưi kơ ih, ơ Yêhôwa. Hmei thâo klă kngan ih pô răng mgang ñu leh. Leh anăn ih pô iêu, ih pô iêu anăn ñu hlăm aguah anei. Leh anăn klei jăk jĭn ih pô brei leh kơ ñu. Đuôn mtao klei hdĭp ih pô mđua leh kơ ñu. Klei mưn leh anăn klei jăk jĭn ih pô kiă kriê ñu leh, ơ Yêhôwa. Msĕ mơh anei hmei hlăm aguah anei. Brei jih jang klei jăk jĭn ñu kơ jih jang phung ayŏng adei hmei hdơr kơ ñu nanao. Hmei bi mni hơêč hmưi kơ ih, ơ Khua Yang. Ih pô lŏ kiă kriê phung anak diñu. Atăt digơ̆. Leh anăn dôk mbĭt hŏng digơ̆, bi juh digơ̆, kyuadah ama digơ̆ hlăm kđeh đuĕ nao leh. Ƀiădah hlăm mngăt ai tiê klei mĭn diñu hdĭp nanao hlăm digơ̆, ơ Khua Yang. Ênai asăp ama digơ̆ dôk nanao hlăm mngăt êwa ai tiê klei mĭn diñu, leh anăn jih jang grăp čô hmei. Ih pô đru phung anak diñu hlăm mmông anei. Bi juh digơ̆ brei mâo klei suaih pral, klei êđăp ênang. Sĭt jih jang hlăm kđeh anei hmei amâo thâo lŏ mă wĭt ôh. Ƀiădah hmei srăng čang hmăng. Wăt phung anak ñu leh anăn jih jang grăp čô hmei, ayŏng amai adei găp djuê, dưi tuôm hlăm ƀuôn doh jăk ih. Klei hdĭp hlŏng lar sa hruê êdei. Hlăm mmông anăn jih jang thâo bi mni hơêč hmưi kơ ih. Hmei lač jăk lu kơ ih hlăm aguah anei, ơ Khua Yang. Akâo kơ ih pô kiă kriê leh răng mgang nanao. Ară anei kâo jao mmông anei hlăm kngan myang, akâo ih pô dôk mbĭt. Leh anăn klei hơ̆k mơak ih, Yang Mngăt Jăk ih trŭn dôk hlăm grăp čô, leh anăn ŭp guôm hmei nanao. Klei khăp leh anăn klei pap dôk mbĭt hŏng ayŏng adei hmei. Hlăm jih jang hmei êbat hiu leh anăn jih jang bruă hmei mă. Mâo klei hơêč hmưi jăk mơ̆ng ih. Akâo ih pô đru phung anak diñu, phung čô digơ̆, jih jang grăp čô dưi mâo klei hơ̆k mơak mơ̆ng ih pô brei. Bi mni hơêč hmưi kơ ih, hmei kwưh. Wah lač anak, anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Snăn lač jăk lu jih jang. Snăn drei lač jăk Aê Diê, snăn yuôm bhăn, snăn kơ khua pô mtô, leh anăn Ama Thôni, hruê mgi, diñu srăng mâo msĕ si kơ klei arăng wah lač, ngă ngăn, jing khua pô mtô, tlam mgi, jing snăn, yua anăn yơh klei bi kpă kơ Ama Thôni, snăn drei lač jăk Aê Diê, snăn ti tluôn anei, drei čiăng hmư̆ mơ̆ng pôl mmuñ, snăn akâo kơ phung mmuñ, drei hriê ti anăp anei. 247. bi mni kơ Aê Diê, drei hmư̆ leh klei mmuñ, snăn drei thâo ti lăn ala anei amâo djŏ ƀuôn drei hlŏng hdĭp hlŏng lar ôh, ƀiădah ƀuôn drei dôk mjưh bhiâo leh anăn drei srăng mâo ƀuôn anôk guh kơang msĕ si êang anei, snăn hruê anei drei ƀuh msĕ si ñu amâo lŏ ƀuh hŏng drei ôh, snăn ñu srăng đuĕ msĕ si ƀruih lăn ñu kơ kđeh, snăn ñu nao wĭt kơ lăn leh anăn mngăt ñu nao kơ anôk ƀuôn guh kơang. Anăn yơh jing klei mmuñ kơ drei jing sa klei msĕ si yuôm. Snăn drei lač jăk kơ Aê Diê, snăn ti tluôn anei drei čiăng hmư̆ klei klah čŭn, klei mđĭ ai, klei bi juh. Snăn kâo lŏ mjăk jih jang drei sa ai mrăm mbĭt, kâo drei kgŭ dơ̆ng leh anăn kâo kơ dĭng pơi. Kâo čiăng kgŭ. Kâo lač jăk Aê Diê. Jăk phung khua pô mtô, khua sang yang, phung đăo jih jang drei. Kâo lač jăk phung mdei kâo tinei. Ih amâo thâo kâo ôh. Ƀiădah kâo jing phung khua kơ ih. Kâo mâo klei ênguôt snăk tơdah hmư̆ hĭn Việt Nam tơ djiê. Kyuadah jih jang drei, anak djuê hiêt drei kơ bi mlan ala drei. Drei rơbai klang drei čar tui anei. Drei amâo lŏ ƀuh găp djuê drei ôh. Anei klei ênguôt prŏng kơ kâo. Msĕ mơh, yang anei ñu kkiêng hriê, tăp leh kâo dôk hrăm hră. Snăn yơh, lač jăk kơ jih jang phung drei hruê anei. Sa ai hrăm mbĭt. Kâo sŏng bi ai ƀiă hŏng klei Aê Diê blŭ. Hlăm Rôm kdrêč 6 êlan 23. Kyuadah ênoh mưn kơ klei soh jing klei djiê, ƀiădah klei Aê Diê brei hơăi mang jing klei hdĭp hlŏng lar hlăm Yêsu Krist Khua Yang drei. Jih jang drei dôk mĭn mtam yơh, si ngă drei mâo klei djiê leh. Ya ngă Aê Diê kkiêng mjing drei leh, leh drei thâo lŏ djiê. Anei klei hiam kơ phung drei. Drei mâo klei bi kngăr snăk. Drei mâo anôk blŭ. Djiê kyua biă mă pô anei. Djiê kyua biă mă pô anei. Drei djiê kyua kơ Ađam mă ƀuh gưt asăp Aê Diê, anăn drei lač. Ih kâo msĕ sa. Ƀiădah Aê Diê čiăng jih jang drei thâo klă klei djiê. Yua anăn yơh, djăp mnơ̆ng dŏ Aê Diê mjing nao truh kơ ară tuč sơăi. Čiăng kơ jih jang drei mâo klei bi mĭn. Čiăng kơ jih jang drei thâo Aê Diê pô mâo jih klei myang. Êngao kơ Aê Diê amâo mâo lŏ yăm mkăn ôh. Anei yơh, drei mâo lông găn drei blŭ leh, drei djiê kyua kơ Y-Ađam amâo gưt asăp. Anei klei hiam kơ jih jang phung drei anăn. Ƀiădah klei khăp Aê Diê amâo lŏ dưi mkă ôh kơ jih jang phung drei. Drei hdơr, klei Aê Diê blŭ čih mngač leh. Klei Mphŭn Dơ̆ng kdrêč 2 êlan 16, 17. Aê Diê mtă leh kơ Ađam. Ađam ƀơ̆ng boh kơ hna war hŏ. Leh ƀơ̆ng, leh ƀơ̆ng Aê Diê mtam. Ƀiădah klei blŭ anăn đuĕ wa Ađam, ñu djă pioh kjăp. Ƀiădah bơ mniê Aê Diê hrih mbĭt hŏng ñu anăn lĕ đăo klei Aê Diê blŭ mơ̆ čpă mơ̆ sĭt ôh. Snăn yơh hmư̆ ala mthur ƀơ̆ng hĕ boh. Leh anăn nao truh kơ klei rai tuč yơh. Snăn yơh, čiăng kơ jih jang drei ksiêm wĭt klei blŭ anăn. Aê Diê khăp. Snăn yơh anak mnuih jih jang drei djiê sơăi. Amâo mâo sa čô hlei mâo djiê ôh. Păt čiăng dêč kơ klei djiê tŭ mơh. Amâo dưi dêč kơ klei djiê ôh. Kyuadah mâo leh phŭn mơ̆ng anăn leh. Anăn drei nao truh kơ klei djiê yơh. Kâo mĭn jih jang drei hdơr snăk. Dêč kơ klei djiê. Ƀiădah kăn dưi dêč ăt nao ăt djiê mơh. Huĭ klei djiê, Aê Diê bi nao lăn anei. Ơ, kâo amâo nao, huĭ kâo djiê, huĭ ăt ngă ƀai, kâo amâo nao lăn anei. Ƀiădah tuč ruĕ. Ăt Aê Diê ăt bi djiê, tuč ruĕ. Amâo leh tlah djiê ôh. Jih jang klei blŭ, hlăm hdruôm hră klei Aê Diê blŭ, amâo mâo sa mta klei soh, amâo mâo sa mta klei kpah, amâo mâo sa mta klei, amâo mâo êgah klei Aê Diê blŭ, jih jang klei blŭ djŏ soh. Ƀiădah klei Aê Diê blŭ jih klă leh. Jih jang drei srăng djiê sa blư̆. Jih jang drei srăng kơ ƀruih lăn, kyuadah Aê Diê mphŭn drei ƀruih lăn. Jih jang drei hdĭp msĕ si mnga, hlăm hma, čăt ti aguah, blang, bi mnga, leh anăn nao kơ klei krô. Snăn drei hdĭp msĕ snăn mơh. Amĭ ama kkiêng kơ drei, amĭ kkiêng kơ drei, ama kkiêng, ama mâo amĭ mâo ama drei kkiêng hriê lăn ala. Leh anăn drei dôk hdĭp. Tuč ruĕ, sa êlan sa, sa kơ djiê. Ƀiădah ñu amâo hdơr ih, amâo hdơr ama ih, anăn sa klei jăk. Si hmei mduôn amâo hdơr amĭ ama djiê ôh. Anăn jing sa klei ênguôt. Ih ƀuh leh. Anăn dŏ ama ih ngă jăk kơ ih leh. Anăn ñu brei ih hriăm. Brei djă pioh hlăm dôk kŏ ih. Amâo lŏ mâo mnơ̆ng jăk hĭn kơ ama kơ amĭ ôh pô rĭng bar. Anăn klei blŭ mtă kơ jang phung drei, brei mpŭ kơ amĭ ama drei. Êjai mmông hmao, êjai mmông găl, brei thâo mpŭ kơ amĭ ama drei. Snăn phung ƀuôn tê kơ drei brei gĭr mpŭ. Tơ ih dôk amĭ, ih mpŭ amĭ ah. Kyuadah ama ih nao leh. Mtao Đawit ñu čih leh. Êlâo kơ asei mlei kâo jing, ih ƀuh leh ală kâo, ih ƀuh leh kâo, leh anăn ih čih leh ti hdruôm hră klei hdĭp ih. Ênoh klei hdĭp drei Aê Diê čih leh sơăi. Drei čiăng dêč klei djiê amâo dưi dêč ôh. Tăp năng mrâo kkiêng djiê leh mâo mơh. Tăp năng tơl mduôn djiê mâo mơh. Sa sa ama ih anei. Krah hlăk djiê. Ka jăk mduôn ôh. Tăk dôk bi mă bruă. Snăn yơh. Tăm boh kŏ ih luôn ƀuh ama ih. Kyuadah jih jang drei mâo hruê bi kčah drei sơăi. Klei blŭ čih leh. Đa 10 thŭn hdĭp, đa 20 thŭn hdĭp, đa 60 thŭn hdĭp, đa 70 thŭn hdĭp. Đưm đă lă êlâo dih, mâo phung hdĭp sui truh 960 thŭn hdĭp. Sa čô đuč. Êgao tinăn mâo dua čô nao dôk mbĭt êbat hiu mbĭt Aê Diê. Ênuk đưm dih, ênuk drei anei amâo mâo ôh. Anăn si ƀu ngă, čiăng klei hdĭp drei mơak kơ Aê Diê. Êjai dôk hdĭp anei, brei jih jang drei hdĭp kơ Yêsu, djiê kơ Yêsu mơh. Anăn ƀuh yuôm dĭng mơh. Ih ƀuh leh, yang anei khăp đăo kơ Aê Diê. Khăp duah Aê Diê, khăp bi kƀĭn, khăp wah lač. Anăn yơh jing klei jăk kơ jih jang phung drei truh hruê anei ti sang Aê Diê. Brei drei duah Aê Diê, jih Aê Diê. Klei bi êdah, jăk snăk dlăng Klei Bi Êdah kdrêč 14. Leh anăn kâo hmư̆ asăp mơ̆ng adiê lač čih bĕ klei anei, jăk mơak yơh phung djiê hlăm Khua Yang mơ̆ng anei kơ anăp. Yang Mngăt Jăk lač sĭt nik mâo klei mơak yơh, čiăng kơ diñu dưi mdei bruă diñu mơ̆ng, yua bruă diñu tui hlue diñu. Drei ƀuh ti čar Mi anei, Bill Gates mdrŏng mơai. Prăk mah mơ̆ng ai, ƀiădah tơdah djiê amâo djŏ wĭt sa mtam dơ̆ng ôh. Y-Yôp ñu lač, jih jang drei kkiêng hriê lưng mlŭn. Drei srăng wĭt lưng mlŭn mơh. Wăt tơdah ih mdrŏng mơai, wăt tơdah ih ƀun lat, ƀiădah ih hriê lưng mlŭn, wĭt lưng mlŭn mơh. Snăn jih jang drei djiê sơăi, mdrŏng djiê mơh, ƀun djiê mơh. Wăt mdrŏng wăt ƀun tơdah djiê amâo djŏ ba sa mtam dơ̆ng ôh. Ƀiădah si ngă lĕ, klei blŭ čih jăk mơak kơ phung djiê hlăm Khua Yang. Jih jang drei srăng bi kđi sơăi tui čuê êdei dih, amâo mâo hlei pô tlaih ôh. Ƀiădah bi phung đăo kơ Yêsu lĕ, ñu nao ƀuôn jăk Aê Diê. Anei klei yuôm anei. Anăn yơh, drei hriê ti sang Aê Diê hruê anei. Leh phung khua pô mtô, pô mtô, sang pô sang yang mtô drei grăp hruê. Čiăng kơ jih jang drei nao mŭt ƀuôn ala mtao Aê Diê sơăi. Kđeh êrah drei Aê Diê mbuôn hŏng plih lăn. Drei mngăt êwa drei dôk Aê Diê, drei čiăng dôk dôk bi Aê Diê. Tơdah ñu lač jăk mơak yơh phung đăo djiê, yua ñu srăng ƀuh Aê Diê. Hlăm Mathiơ kdrêč 5 ñu lač jăk mơak yơh phung doh jăk srăng ƀuh Aê Diê. Tơdah anei, jih jang drei đăo kơ Aê Diê. Jih jang drei duah Aê Diê, leh anăn jih jang drei srăng tuôm Aê Diê sa hruê êdei dih. Kyuadah mâo Khua Yang Yêsu pô sut djă ală drei. Mâo Khua Yang Yêsu pô dôk krơ̆ng mbĭt kơ drei jing ñu, krơ̆ng mbĭt kơ drei jing ñu, drei amâo găn klei phat kđi ôh. Bi phung amâo đăo lĕ. Kâo mñai kâo blŭ klei anei ênguôt hŏ. Bi phung amâo đăo lĕ, găn klei phat kđi leh anăn nao kơ war pui. Anăn yơh klei ênguôt kơ phung amâo đăo. Anăn yơh klei hriăm aguah anei kâo čiăng mtă kơ jih jang phung drei bi gĭr duah Aê Diê, Aê Diê wĕ. Đăm lui mmông găl ôh. Tơ si anak čô ñu phŭn hĭn. Ih ƀuh leh ama ih đăo. Ti kơ ƀuôn adei ñu msĕ mơh ƀuh leh amĭ wa ih đăo. Đăo Aê Diê, jih Aê Diê. Êjai mmông găl. Kyuadah jih jang mnuih drei srăng găn klei phat kđi sơăi. Snăn ñu blŭ hlăm Hêbrơ kdrêč 9 êlan 27. Leh anăn msĕ snăn čuăn leh kơ mnuih srăng djiê sa bliư̆. Leh anăn klei phat kđi srăng truh. Msĕ snăn mơh Krist myơr leh ñu pô sa bliư̆ čiăng klam klei soh lu mnuih. Srăng lŏ bi êdah tal dua, amâo lŏ ngă bruă hŏng klei soh ôh, ƀiădah čiăng bi mtlaih phung hur har tơduah ñu. Yôhan kdrêč 3 êlan 17. Drei ƀuh klei khăp Aê Diê hriê mă ai kơ anak mnuih drei. Ñu tiŏ hriê Anak Yêsu kơ lăn ala čiăng mtlaih phung drei. Ƀiădah, boh sĭt klă Yêsu hriê ti lăn ala anei amâo djŏ hriê phat kđi phung anăn phung soh ôh. Čiăng duah phung đăo nao mbĭt hŏng ñu. Kyuanăn, jih jang diih kâo ară anei hĭn mông anei. Brei drei duah Aê Diê bĕ. Brei drei duah Yêsu bĕ. Đăo kơ Yêsu bĕ. Snăn kah sa hruê êdei drei srăng ƀuh êa drei ti ƀuôn mtao Aê Diê. Đăm rŭng răng ôh. Đăm ênguôt hnĭng ôh. Đăo kơ Aê Diê pô yuôm ñu mă. Aê Diê dưi thâo kral drei. Drei amâo dưi tŭ têč kơ Aê Diê ôh. Yôna pô đuĕ kơ Aê Diê, Aê Diê brei nao ƀuôn Niniwê ñu amâo nao ôh, nao lăn kăn, ƀiădah tuč đuĕ si ngă ăt ñu đuĕ phải nao mơh. Ƀiădah Aê Diê dôk jŭm dar drei. Aê Diê thâo kral drei, sĭt dôk drei 100, Klei Mmuñ Hđăp 139. Aê Diê thâo dŏ ih dôk. Thâo dŏ ih blŭ. Thâo dŏ bruă ih ngă. Ih dôk blŭ, dôk đih anăn dih Aê Diê thâo jih leh. Drei dưi têč hdơ̆ng drei. Drei dưi luar hdơ̆ng drei, ƀiădah drei ƀu dưi luar hŏng Aê Diê ôh. Lač jăk Aê Diê, jăk kơ jăk mơ̆ng drei dôk hmư̆ guah anei. Klei bi mtlaih. Djŏ kâo pô mtô bi mtlaih ih. Êa djiê anei, klei bi mtlaih ñu pô mơh thâo. Pô păn mơh thâo. Đăm lač ôh, kâo ƀĭng sang Aê Diê anei, mâo klei phat Aê Diê, mâo klei mtlaih anăn blŭ, blŭ ai mang gơ̆ mâo djŏ ôh. Klei bi mtlaih mdê pô mdê bi duah. Djŏ mơ̆ng anei ñu. Mâo kâo anăn mtlaih anăn si hriê čar Mi anăn kâo yua anak hriê anăn kâo mdê ôh. Klei bi mtlaih mdê pô mdê duah. Êrah kơ kđeh, srăng biă mă kđeh. Êrah kơ myang mă jăk Aê Diê, srăng biă mă myang jăk Aê Diê, ƀuôn mtao Aê Diê mơh. Anei kâo mâo mđĭ ai lu ôh. Ƀiădah kâo čiăng klei blŭ kâo anei brei ih djă pioh. Kâo tuôm lač lu blư̆, hriê ai wĭt mâo. Hriê kơ wĭt hriê ai mă, brei wĭt mơ̆ng anei ih biă, ih djă wĭt mâo klei Aê Diê blŭ. Yang Aê Diê mkŏ mkra brei mơ̆ng ih čih pluh mta klei hmei đưm. Dŏ anăn anei jing hdră čiăng mkra juăt drei, brei jing anak čô Aê Diê sĭt. Anăn mă bruă Aê sĭt, leh tui hlue Aê Diê blŭ sĭt. Anăn kâo drei srăng mŭt ƀuôn mtao Aê Diê srăng hriê drei klei anei pui. Dlăng klei Aê Diê blŭ. Ksiêm mĭn klei blŭ, leh anăn ngă tui si klei Aê Diê blŭ. Yuadah ênoh mơ̆ng klei soh jing klei djiê, jih jang djiê sa ai. Amâo mâo leh mă djiê ôh. Ƀiădah si ngă. Asei kơ mngăt kđeh êwa Aê Diê ƀuôn lăn, brei wĭt ƀuôn lăn. Ƀiădah mngăt êwa dŏ Aê Diê ƀuh mâo drei. Srăng mŭt ƀuôn mtao Aê Diê klei đih pui. Ih sa ai mơ̆ng anei ñu. Lač jăk anăn kâo jao kơ kơ. Drei lač jăk Aê Diê, snăn lač jăk kơ khua pô mtô, snăn drei hmư̆ leh klei bi juh hŏng klei Aê Diê blŭ, jing sa klei yuôm kơ grăp čô kâo hŏng diih, leh anăn klei Aê Diê blŭ anei jing msĕ si bi kjăp klei đăo kâo hŏng jih jang phung drei, snăn drei thâo leh êang, hruê anei ñu msĕ si jih leh, snăn tơdah drei amâo mâo bi kjăp ôh klei đăo drei, drei amâo mâo dôk hŏng klei doh jăk ôh, snăn drei amâo mâo srăng bi tuôm hŏng êang anei ôh. Snăn ya klei mtă, klei bi juh, klei Aê Diê blŭ anei jing sa klei yuôm. Snăn êlâo kơ drei nao kơ klei bi ruĕ, snăn drei lŏ mâo sa pôl phung sang Aê Diê drei mơ̆ng Green ñu mmuñ, snăn kâo kơ phung mmuñ. Snăn, kơ jai snăn, khua pô mtô ñu wah lač kơ đăm klei blŭ lŏ. Diih prăp miêt jai. Lač jăk Aê Diê, lač jăk khua sang yang, pô mtô, khua pô mtô, leh anăn jih jang phung sang Aê Diê. Hrăm mbĭt hlăm klei ênguôt hnĭng aguah anei drei dưi hmư̆ leh, dĭng buăl ñu bi mđĭ ai, grăp čô drei jing sa klei yuôm hlăm hdruôm hră Rôm, kdrêč 6, êlan 23. Kyuadah ênoh mưn mơ̆ng klei soh jing klei djiê, ƀiădah klei Aê Diê brei ai mang jing klei hdĭp hlŏng lar. Drei ƀuh sa klei yuôm bhăn. Snei hlăm lu hdruôm hră ñu bi hriăm drei, leh anăn mtă mtăn kơ ih kâo, hlăm hdruôm hră Rôm ñu blŭ lu, kyuadah jih jang mnuih soh leh sơăi amâo mâo tơl mâo klei guh kơang Aê Diê ôh. Ƀiădah hlei pô đăo, kyuanăn, kyuadah Aê Diê ñu khăp kơ jih jang drei, kyuadah jih jang drei dôk ti anăp jhưng phat kđi Aê Diê, leh anăn srăng mă tŭ tui si bruă jăk drei ngă êjai drei dôk hdĭp hlăm asei mlei anei. Lač jăk Aê Diê, diih sa ai mrăm mbĭt hŏng kâo, kâo wah lač jih jang klei drei hmư̆ leh. Anei kâo. Aê Diê, hlăm anăn Yang Yêsu Krist, ih jing Aê Diê hdĭp. Aê Diê pô hrih adiê lăn ala. Aê Diê pô hrih hmei mnuih tui si rup ih pô. Ih pô brei leh êwa hdĭp kơ grăp čô hmei aguah anei hmei dưi truh mđrăm mbĭt ti krah găp djuê mâo klei ênguôt hnĭng. Ơ Aê Diê, hmei ênguôt hnĭng msĕ mơh. Tui si klei ih pô blŭ, jih jang hmei soh leh. Leh anăn jih jang hmei kyua ênoh mưn mơ̆ng klei soh jing klei djiê. Ƀiădah klei ih pô brei ai mang jing klei hdĭp hlŏng lar hlăm Yêsu Krist, Khua Yang hmei. Kyuanăn kơ jih jang hmei, klei mâo gưt asăp mơ̆ng aduôn aê Ađam Êwa lĕ hlăm klei soh, kyuanăn mnuih hmei ñu thâo djiê. Hmei amâo dưi dôk hdĭp sui ôh. Tăp năng 50 thŭn, yang anei 58 thŭn. Ơ Aê Diê, bi gưl hmei, hmei amâo dưi thâo ôh. Tăp hnơ̆ng ih pô krơ̆ng kyuadah ih jing Aê Diê pô djă kliăng klei hdĭp leh anăn klei djiê. Ih pô brei hmei dôk răng kơ klei hdĭp hmei, klei dôk hdĭp ƀơ̆ng huă. Msĕ si yang anei ñu bi hmô jăk ti krah gŏ sang phung anak ñu, phung sang Aê Diê, phung ƀĭng găp, ba lu klei knuih jăk, klei hdĭp jăk, leh anăn bi guh kơang kơ anăn ih. Brei hmei hluê ngă sa hŏ yang anei. Ơ Aê Diê, jih jang hmei ară anei hmei hriê hlăm klei ŭ kyăm, ênguôt hnĭng mbĭt hŏng gŏ sang amĭ Guañ leh anăn kơ jih jang găp djuê aguah anei. Ih pô lač, Ơ Aê Diê, hlăm Klei Bi Êdah kdrêč 21 êlan 4, ih pô srăng sut jih êa ală hmei. Amâo mâo srăng lŏ mâo klei hia, klei ŭ kyăm, klei ruă, klei ênguôt hnĭng ôh. Ară anei hĭn hmei dôk ênguôt, dôk hia. Ƀiădah yang anei ñu jih leh. Jih bruă ñu leh. Ñu amâo lŏ mâo klei ruă, klei ŭ kyăm, klei ênguôt hnĭng ôh. Ih pô mă wĭt leh ñu Aê Diê. Hmei lač jăk kơ ih. Aguah anei ih pô kđăm boh blŭ hdĭp jih jang dĭng buăl ih kah mbha leh kơ hmei lŏ bi kjăp klei đăo hmei. Čiăng kơ hmei hdĭp năng kơ ƀuôn ala mtao hlăm klei doh jăk kyuadah Aê Diê ih jing doh jăk, ih čiăng hmei jing doh jăk msĕ mơh. Ơ Aê Diê, kâo jao mông anei hŏng klei hmei đăo knang jih jang hmei mđrăm mbĭt hlăm anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Lač jăk Aê Diê. Hei, drei mmuñ mbĭt kơ. Mă klei mmuñ ti iêu tơ. Mă tơ ƀăng hdruôm hră anăn, mă, mă. Mă tơ mă, mă hdruôm hră anăn, mă. Drei lač jăk Aê Diê, lač jăk kơ phung mmuñ, snăn drei hmư̆ leh klei mmuñ, snăn amâo mâo klei jhat, amâo mâo klei mmăt ôh hlăm ƀuôn jăk Aê Diê, knŏng klei mơak nanao. Snăn ti tluôn anei, snăn drei čiăng hmư̆ mơ̆ng khua pô mtô klei mtă leh anăn ñu hlŏng wah lač klei bi ruĕ. Drei lač jăk Aê Diê, pô brei kơ drei sa klei yuôm bhăn. Drei mâo ƀuôn jăk Aê Diê, mkra leh kơ ƀuôn dôk hlŏng lar ênuk Jêrusalem mrâo. Kơ hdĭp klei hdĭp hlŏng lar kơ hlei pô đăo kơ Aê Diê. We thank God have given everything to us, is life. And thank God also give a new Jerusalem, the heaven ever, everlasting. God the Father already give us the Jesus Christ come to the world. Khua Yang Yêsu Krist lač, đăm brei ai tiê diih rŭng răng ôh, đăo kơ Aê Diê leh anăn đăo kơ kâo msĕ. Hlăm sang Ama kâo mâo lu anôk dôk. Tơdah amâo djŏ snăn kâo srăng nao mkra anôk kơ diih, make sure you have a house. And Jesus said, "Don't be your heart to be troubled." And heaven, Father already prepared for you. If not, I will prepare for you all. Yes. If I'm done, tơdah bruă jih leh, I come get you. Leh anăn kâo srăng hriê leh mă ba diih mbĭt hŏng kâo. That is the word. Then God said, "Look, I not be leave you alone." Kâo amâo srăng lui diih dôk hjăn ôh. I will send, comfort you, the Holy Spirit guide. Leh anăn Khua Yang lač ñu srăng brei Yang Mngăt Jăk ñu hriê dôk, ñu amâo brei drei dôk hjăn. Okay? Now, the word, khua pô mtô dlăng kơ drei, jih jang drei hmư̆ leh. The scripture the pastor already shared to us that we hear about it. Yang Mngăt Jăk bruă ñu hriê. Oh, phung anak, I very, very touched. All you tell the truth. All the children, you tell the truth. You love your father. You miss him. Mô̆ ñu, amuôn adei găp djuê, include myself and the church. You come because you miss him. Do this with me. This is the Holy Spirit give me a word, but he cannot hear me no more. But I take this with his wife and family in the hospital. Revelation chapter 3, verse 2 and 3. Anei jing asăp Yang Mngăt Jăk Aê Diê brei êlan kliăng kơ ñu êjai ñu dôk ti sang êa drao, ƀiădah kâo hriê ñu amâo thâo lŏ blŭ ôh. Mơ̆ng mô̆ anak ñu leh anăn kâo hưn klei anei. Mdih bĕ leh anăn bi ktang, mnơ̆ng ăt dôk păt čiăng djiê, hlăm Klei Bi Êdah kdrêč 3 êlan 2. Păt čiăng djiê. Kyuadah kâo amâo ƀuh ôh bruă ih jing klă ênŭm ti anăp Aê Diê kâo. Snăn brei ih hdơr klei ih mă tŭ leh anăn hmư̆ leh. Brei ih djă pioh klei anăn leh anăn kmhal bĕ. Tơdah ih amâo mdih, kâo srăng hriê msĕ si sa čô mnuih knĕ. Leh anăn ih amâo srăng thâo ƀuh ôh mmông kâo srăng truh. That the word give me. Read it to him, but he not. The word said in Revelation chapter 3, the verse 2 and 3, "Wake up, strength, what remain in it is about to die, about to die." Klei djiê jing klei bi ktlah hŏng Aê Diê. That is the first principle. The die is to be separate yourself with the Lord. He almost but not. He not. Yuê Hđăk is not separate from God. The family, friend, that is the word. Yuê Hđăk amâo mâo bi ktlah hŏng Aê Diê ôh, klei djiê jing klei ktlah. Then, mdih. Phung anak, phung găp djuê, last the word, mdih, ktang. Wake up, strength. With whom? With Jesus Christ, the resurrection and the life. Who believe in his, with him should not be die. Are you believe? Yang Yêsu Krist jing klei kbiă lŏ hdĭp, leh klei hdĭp, êlan kliăng mâo leh. Hlei pô đăo kơ kâo amâo djiê ôh, ƀiădah ñu srăng lŏ hdĭp. Ih đăo mơ̆ klei anăn? Wake up, wake up. Three God. God the Father, I am in heaven, already waiting for you. Jesus Christ said, "Yes, I am now in heaven. I will make the way, the truth, and the life." The Holy Spirit say what? "I am with you. I am a driver. I am a driver." Yang Mngăt Jăk lač, kâo mbĭt hŏng ih, kâo pô djă êdeh. Are you allow me drive you? I'm your driver. Yang Mngăt Jăk lač, kâo jing pô djă êdeh, si ngă ih brei mơ̆ kâo djă êdeh kơ ih? Don't let you drive yourself like the Holy Spirit. You don't know how to get to heaven. Đăm brei ôh ih pô djă ih pô, Yang Mngăt Jăk lač ñu djă êdeh ih. Read the manual. Dlăng klei Aê Diê blŭ. This is the manual. If you know how to give you to read that manual. Without this, you don't know where to go. Even Father said, kâo dôk hlăm ƀuôn ala mtao Aê Diê. Yang Yêsu Krist lač, kâo dôk hlăm ƀuôn ala mtao Aê Diê, kâo jing êlan, klei sĭt nik, leh klei hdĭp. Yang Mngăt Jăk lač, kâo jing pô gai. Please, my beloved family and children, I am a servant of God, nothing else that I am. Only tell the truth what the Bible give us the truth. Snăn êlâo kơ jih jang, brei drei kgŭ dơ̆ng, leh anăn kâo pioh mông. Let me stand. Aê Diê Ama, Aê Diê Anak, Aê Diê Yang Mngăt Jăk. Hdră ih lač hlăm hdruôm hră Jêrêmi kdrêč 29 êlan 11. Hdră ih jăk, amâo mâo jhat ôh. Mâo klei hdĭp kơ hmei ênuk anei, wăt ênuk êdei, kơ ênuk hlŏng lar. The Lord our Father, in the name of Jesus Christ and the Holy Spirit, in Jeremiah chapter 29 and 11, you have a plan for us, not bad, but good. Have promised the life now and on the future. Akâo kơ ih pô bi juh găp djuê yang amâo djiê ôh. Mbĭt hŏng Ama hlăm ƀuôn jăk, Yang Yêsu Krist, leh anăn Yang Mngăt Jăk atăt ñu leh. Let you, the Lord, Father, and Holy Spirit, and Jesus Christ come to comfort the family, make that wake up and strength. Anei pô djă mnga. Mnga anei, mnga anăn dôk ti ƀăng bhă. Jih jang phung pô mtô tui hlue, leh anăn pô, leh anăn jih jang găp djuê tui hlue, leh anăn jih jang phung sang Aê Diê. Phung pô mtô, phung pô mtô. ti dlông. Lui hĕ hjăn hmei ti lăn ala anei, hia ênguôt ning dơr kơ ih hruê mlam. Ară anei knŏng hjăn hmei dôk ti lăn ala anei, čiăng guôn kơ hruê drei srăng lŏ tuôm tui si đa Aê Diê bi čar leh kơ phung drei. Sa hruê dih drei srăng tuôm hrăm mbĭt. Jing leh hruê mmông hrăm mbĭt drei bi tlaih yơh, amâo thâo ôh bi drei srăng lŏ tuôm tui si đa Aê Diê iêu leh ih nao êlâo hĭn. Ară anei ih đuĕ nao pui leh yơh. Nao yơh ih dê, pui yơh ih dê, kyuadah Aê Diê iêu ih hruê anei. Bi ti hmei amâo lŏ ƀuh ih ôh, klei hdĭp lăn ala yơh yang hjăn hmei. Jăk yơh ih dê, mơak yơh ih dê, nao mdei hlăm ƀuôn Aê Diê ti dlông. Lui hĕ hjăn hmei ti lăn ala anei, hia ênguôt ning dơr kơ ih hruê mlam. Ară anei knŏng hjăn hmei dôk ti lăn ala anei, čiăng guôn kơ hruê drei srăng lŏ tuôm tui si đa Aê Diê bi čar leh kơ phung drei. Sa hruê dih drei srăng tuôm hrăm mbĭt. Ayŏng adei drei, drei giăm anei, leh anăn drei nao hdră klei kkuh mpŭ. Snăn bi mni lač jăk Aê Diê tlâo hĭn, leh anăn lač jăk kơ jih jang phung khua pô mtô, leh anăn lač jăk kơ jih jang phung ayŏng adei, ƀuôn tač tač bưi, mơ̆ng Raleigh, leh anăn Greensboro, leh anăn ti Charlotte drei. Snăn ti ih lui bruă ngă ti ih, snăn ti ih dưi truh ti gŏ sang, ti amĭ guañ tinei, leh anăn ti ayŏng ama hlai, amĭ hlai, snăn ti ñu mâo msĕ si gŏ sang ñu, Aê Diê iêu wĭt leh, dei leh ñu, msĕ si amĭ guañ ñu găl ung, snăn Aê Diê iêu mă leh. Snăn hruê anei drei kơŭ kơyăm mbĭt hŏng gŏ sang diñu. Snăn tinei êlâo hĭn, drei nao hdră klei kkuh mpŭ, snăn drei tŏk mrô 1, 247. hŏng kâo, ƀiă leh hlăm sang ti tiê, kâo ƀuh ƀăng kơ tiê pap hlŏng jing pap tui ngă hiu, kyuanăn kâo amâo lŏ khăp kơ lăn ala anei ôh. Khua Yang, ih thâo, ih jing Ama jang jăk kâo. Tơdah amâo djŏ sang kâo, Khua Yang ngă kâo srăng ngă. Kâo ƀuăn ƀuăn tui hlue ih grăp lơ ti ti dôk hĭn. Kyuanăn kâo amâo lŏ khăp kơ lăn ala anei ôh. Ƀuôn anăn jing dôk kŭng ang, dôk biêng hdơ̆ng ênang hlŏng lar. Mâo phung dĭng buăl jăk mơ̆ng, haleluya hŏng hơ̆k. Êdei diñu mmuñ hră bi mni kơ Aê Diê, kyuanăn kâo amâo lŏ khăp kơ lăn ala anei ôh. Khua Yang, ih thâo, ih jing Ama jang jăk kâo. Tơdah amâo djŏ sang kâo, Khua Yang ngă kâo srăng ngă. Kâo ƀuăn ƀuăn tui hlue ih grăp lơ ti ti dôk hĭn. Kyuanăn kâo amâo lŏ khăp kơ lăn ala anei ôh. Jing ƀuôn dôk čiăng kâo, ai tiê kâo amâo ênguôt ôh. Kyua Yêsu pap brei leh, jing klei soh kâo ară anei. Ơ ai tiê kiă kriê kâo, Khua Yang kâo knang kơ ih. Kyuanăn kâo amâo lŏ khăp kơ lăn ala anei ôh. Khua Yang, ih thâo, ih jing Ama jang jăk kâo. Tơdah amâo djŏ sang kâo, Khua Yang ngă kâo srăng ngă. Kâo ƀuăn ƀuăn tui hlue ih grăp lơ ti ti dôk hĭn. Kyuanăn kâo amâo lŏ khăp kơ lăn ala anei ôh. Snăn lač jăk Aê Diê, ti tluôn anei êlâo hĭn drei kkuh mpŭ kơ Aê Diê, hlăm jih jang hdră klei hdơr, leh anăn đĭ ai klei Aê Diê blŭ, snăn kâo kơ dĭng buăl ñu, Ama Lipô, blŭ wah lač tŏk. Lač jăk Aê Diê, lač jăk kơ jih jang, kơ ƀuôn sang Aê Diê, dĭng buăl Aê Diê, ƀuôn sang Aê Diê, bi hriê, bi ngŭm, hŏng klei ênguôt hnĭng, ti krah gŏ sang mâo klei ênguôt hnĭng, klei leh anăn klei jih jang hdră, bi sơăi, Ơ Aê Diê Khua Yang, Pô Yang. Pô dôk hdĭp nanao hlŏng lar. Ih jing Aê Diê Pô hrih jih jang, leh anăn hrih jih jang Aê Diê Krist. Bi mni lač jăk ih, Ơ Aê Diê, ih Pô mâo hdră kơ grăp čô hmei. Leh anăn Yang. Ih Pô mâo hdră. Ngă ñu asei mlei ñu. Ih srăng leh anăn ih Pô lăn, leh anăn. Anei aguah anei êlâo hĭn kơ jih jang srăng dăp dăng kơ klei hdơr ih Pô. Dĭng buăl ih kiă kriê jih jang hdră. Pô dĭng buăl ih mâo klei bi juh mơ̆ng klei ih Pô blŭ bi msĭt, kơ klei ih Pô ƀuăn leh, kơ klei ih hrih mjing mnuih. Ngă hdĭp jing dŏ ih Pô Aê Diê. Anei anei kơ jih jang hdră. Ƀuôn anei ih Pô bi juh, ih Pô sang mâo klei ênguôt hnĭng. Bi juh ti krah găp djuê. Bi lar klei mâo mrang jăk ih. Jih jang hmei. Ơ Aê Diê bi tuôm, hlăm ƀuôn ala mtao, ih Pô lač, ih jing êlan klei sĭt nik klei hdĭp. Amâo mâo pô nao kơ Ama kơ mâo kơ ih. Ơ Aê Diê, anei anei, êlan klei đăo ih hmei srăng nao bi tuôm hŏng Yang hmei. Mông anei êlâo hĭn kơ nao jih jang hdră klei kkuh mpŭ klei hlăm lam Yang ih Pô dôk mbĭt kiă kriê hmei. Suôt bơ̆ jih jang klei rŭng jhat, kiă kriê hmei. Jih hdră mâo klei knang, yơh bi kƀuh ang ih Aê Diê. Kâo čiăng kơ wah lač hlăm anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Siam nê mê, ti hang anăn mơ̆ng snăn drei tuôm mbĭt. Hlăm hnŏng anăn siam nê mê, ti hang Čiăng jăk anôk drei čiăng bi tuôm mbĭt. Mmuñ bĕ drei bi mni kơ Aê Diê, kyua ñu brei kơ drei klei khăp prŏng. Leh anăn Yêsu anak ñu djiê kyua drei. Snăn yơh drei jing phung mtlaih sĭt nik. Hlăm anôk anăn siam djiê hmei, ti hang anăn mơ̆ng snăn drei tuôm mbĭt. Hlăm anôk anăn siam djiê hmei, ti hang jang anôk drei čiăng bi tuôm mbĭt. Bi mni lač jăk Aê Diê, klei mmuñ anei siam djiê hmei. Hlăm anôk anăn jing siam leh anăn guh kơang, anôk anăn jing drei srăng lŏ tuôm mbĭt. Anăn ti tluôn anei, kâo lŏ jao kơ khua pô mtô, leh srăng ngă hlăm hdră klei hdơr. Drei lač jăk Aê Diê. We thank God. Aê Diê lač drei mâo ƀuôn jăk Aê Diê. The Lord God said we had a heaven. Leh anăn Aê Diê lač drei dôk ti lăn ala, ară anei hĭn, jih jang mnơ̆ng lăn ala, kbiă mơ̆ng Aê Diê hriê, they existing ti lăn ala. There, God said also we had earth and everything in the earth. Leh anăn mnuih drei hrih mơ̆ng lăn, lŏ wĭt ti lăn. And God said, mankind created by dust, return to dirt. Amâo mâo dưi dlăng asăp Aê Diê lač. Aê Diê brei mngăt hdĭp mŭt hlăm Y-Ađam. Leh anăn Aê Diê amâo lui ôh mngăt hdĭp. And God said, I will not leave that my spirit alive into you, Adam. Ađam tal sa ngă soh, jih jang drei mă tŭ. Adam number one make a sinner to God. That is why this cause. Ƀiădah Ađam tal dua Yang Yêsu Krist hriê. Jesus is second Adam and come take that spirit up to heaven. Drei lač jăk Aê Diê, drei lač jăk Aê Diê. Hlăm lăn ala drei mơ̆ng klei soh. Kâo đăo jih jang diih hriê ti mông anei kyua diih ŭ kyăm kơ yang anei, special the family. I have no doubt, include myself. Every one, all of us, we can gathering on this place, we so sorrow and sad. About what? Hlei pô ngă brei kơ ƀĭng găp drei ñu. Nah. Who make this a beloved one absent and gone? Everyone says sin. Number two said sin. Yes. And we all mourn because cause. But Jesus said, don't be your heart be troubled. Ƀiădah Khua Yang Yêsu Krist lač đăm brei ai tiê diih rŭng răng ôh. That is my message today. Be sure. Let we pray as God comfort all of us. Let we pray. Akâo Aê Diê ur. Ơ Aê Diê Yang Mngăt Jăk Khua Yang hmei, hriê bĕ bi juh. Kâo čô, kâo pô jing dĭng buăl jăk hưn klei mrâo mrang jăk ih kơ jih jang ayŏng adei kâo. I am your servant, God. I tell this story and message you deliver today to all my beloved. Let they listen to obey. Brei diñu hmư̆ leh anăn gưt asăp. Don't be disobey like Adam number one. Đăm brei amâo gưt asăp msĕ si Ađam tal sa ôh. Snăn akâo Yang Mngăt Jăk Ih đru kâo. Brei klei pap leh bi juh ayŏng adei kâo. Let anoint me your Holy Spirit so I can be share this comfort to all my friends. In Jesus' name, amen. Amen. Aê Diê lač kơ ƀuôn jăk. The Lord in heaven, He said, I already have created a new Jerusalem in heaven for you all. I waiting for you. Aê Diê hlăm adiê ñu lač, kâo lah hlăm ƀuôn ala mtao Aê Diê kâo tơguan ih lah. And Jesus said, I also in heaven beside my Father. Leh Yang Yêsu Krist lač, kâo ară anei hdĭp ƀuôn jăk ti thŏk Ama. Kâo jing êlan, klei sĭt nik leh anăn klei hdĭp. I am the way, the truth, and the life. Hlei pô đăo amâo srăng djiê ôh. Who believe will not die. Are you believe? Si ngă đăo? Đăo. That is why God waiting for you in heaven. Jesus wait for you in heaven. And God, Jesus said, I don't want you be alone. Kâo amâo čiăng ih dôk hjăn ôh. Let I send the Holy Spirit with you all. Yang Mngăt Jăk Aê Diê trŭn hriê dôk hlăm diih jih jang. Jih jang. The Holy Spirit, you allow me to drive you. I am your driver. If you allow me to drive you down, you can know the way that Jesus said here. Yang Mngăt Jăk lač, ih čiăng mơ̆ deh kâo djă brei deh kơ ih. Anăn kơ ih thâo pĭt êlan Yêsu lah. Now, it is grief. We call grief. Anei drei lač msat. Thousand, thousand lay down in here. Êbâo êbâo dôk đih tinei. For what? Ya dŏ. Dôk guôn asăp knhal tuč dĭng buăl jăk lač, Yêsu lač: Hriê, iêu phung djiê leh kgŭ hdĭp êlâo. Jesus said, call them. Who die in Christ will be raised up first. Then who not die, what? Bi kơ hlei pô amâo djiê ôh. Twinkling eye will be changed. Hdĭp ală leh anăn mlih. Oh. Mlih. Tơdah kâo hmư̆ klei Aê Diê blŭ anei, kâo dôk lač thâo snăn hĕ, Aê Diê brei drei dôk hdĭp ară anei hĭn. When I hear that sound, the God said, that I said, that's why God, you won't allow me to stay alive and alive and alive and alive. Probably. God said, 70 to 80. That is your life right now. All ancestors to live 995 years old, Methuselah. I respect my brother here. More than 70 years, 80 years, right, brother? Êlâo, êgao kơ 70 thŭn, right? Kâo 70 thŭn. Ayŏng kâo tinei êgao kơ 70 thŭn. Hmei adôk. Adôk, why? Because we want to tell you all, this is the message, is the truth. Kyuadah hmei dôk hdĭp, hmei dôk čiăng hưn kơ ih klei sĭt nik. Now, ti msat, mâo dua yang kiă kriê hŏ. Mâo nanao yang jăk, mâo nanao yang jhat. We have two spirit to guard in your life. That is why in heaven we have angel soldier, Michael. He is commander. Si ngă mâo dĭng buăl jăk mâo kahan mâo ƀuôn ala mtao Aê Diê. Tơl anôk Aê Diê dôk kơ anei. Kơ mâo yang jhat, mâo yang jăk. Because we have devil, we call demon, and you God. Lucky. Tơdah mâo anôk msat, mâo kyâo bi kal, dĭng buăl jăk gak ti msat ñu. All the grave have a cross. Angel will guard your grave. Bơ kơ phung mâo kyâo bi kal hlei, yang jhat. Đa đa hĭ lač yang čhŏ, hlăm klei Aê Diê blŭ lač, đa lač ksơ̆k. The truth. Kyuanăn jih jang phung ayŏng adei, ih čiăng ksơ̆k hĕ gak msat ih, amâodah ih čiăng Yang Mngăt Jăk Aê Diê dĭng buăl jăk gak msat ih? Tơ ih čiăng jăk ksơ̆k, đăm đăo ôh. Tơ ih lač kâo čiăng dĭng buăl jăk gak msat kâo, đăo bĕ kơ Khua Yang Yêsu Krist. Ih leh anăn phung hlăm sang ih srăng bi mtlaih. The great tomb right now, we have, if you don't see the cross, demon, the ghost, you said they guard the body. If you want to let angel will guard your God, you have to accept the Jesus Christ. I am sure. Yang Yêsu Krist đăm brei ai tiê diih dôk rŭng răng ôh, đăo kơ Aê Diê, đăo kơ kâo msĕ. Don't be your heart be trouble. Believe it me and believe it God, my Father. Kâo srăng lŏ hriê mă ba diih mbĭt hŏng kâo. I come get you with me. I come get you with me. Let the Holy Spirit guide your life. Spirit, wake up, be strong. Don't be afraid. Brei drei kgŭ, mdih pĭt, ktang bĕ, đăm huĭ ôh. Because we have a Jesus over the death. Kyuadah Yang Yêsu Krist dưi leh hŏng klei djiê. Jesus only 3 day, 3 night visit the death. He preached, then he raised up, then he go back to the heaven. Yang Yêsu Krist ñu dôk hlăm msat tlâo hruê, ñu kbiă lŏ hdĭp, ñu nao mtô jih jang, leh anăn đuĕ nao kơ ƀuôn ala mtao Aê Diê. God, Jesus in heaven right now. Then all the you Christian, beloved, God Father waiting for you, Jesus Christ waiting for you, and Holy Spirit with you right now. Make you awake up, strong. Don't be afraid. We will see him. He wait. My brother, ơ adei, nĕ anei, kâo pô jing dĭng buăl klei mrâo mrang jăk. Wăt jih jang phung khua pô mtô, pô mtô leh anăn găp djuê. You not longer to live at your address house, but from today your address, 4601 West Freedom Drive. Wait for the Lord sound call you. Kâo đĭ nanao êlan Yêsu, grăp hruê kâo truh ti anôk jăk hĭn, êjai kâo nao, kâo lač snei: Ơ Yêsu, đru kâo đĭ nanao. Ơ Yêsu pô, ih brei kâo dôk, giăm hĭn ih tơl kâo ƀuh ih sĭt, kâo amâo čiăng trŭn, ƀiădah kâo đĭ truh ti ƀuôn čăm mbĭt hŏng Aê Diê. Kâo amâo čiăng dôk hlăm klei soh ôh, kâo amâo čiăng lĕ hlăm klei mplư. Snăn kâo tui êlan Yêsu, ti anôk dlông hĭn grăp hruê nanao. Ơ Yêsu pô, ih brei kâo dôk, giăm hĭn ih tơl kâo ƀuh ih sĭt, kâo amâo čiăng trŭn, ƀiădah kâo đĭ truh ti ƀuôn čăm mbĭt hŏng Aê Diê. Yang Mngăt Jăk mŭt hlăm kâo, brei kâo klei myang dưi đĭ nanao. Kâo amâo čiăng dôk awăt grăp hruê, ƀiădah jing ktang tơl truh ti dlông. Ơ Yêsu pô, ih brei kâo dôk giăm hĭn ih tơl kâo ƀuh ih sĭt. Kâo amâo čiăng trŭn, ƀiădah kâo đĭ truh ti ƀuôn jăk mbĭt hŏng Aê Diê. Ơ Yêsu pô, ih brei kâo dôk giăm hĭn ih tơl kâo ƀuh ih sĭt. Kâo amâo čiăng trŭn, ƀiădah kâo đĭ truh ti ƀuôn jăk mbĭt hŏng Aê Diê. When I am down and oh, my soul so weary, when troubles come and my heart burdened be, then I am still.